إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون، лераме бусалба нах, اتقوا الله تعالى, лекхий сийлахь волчу АллахӀ Делах кхера деза вай тахана. اتقوا الله تعالى واحذروا المعاصي. Дуккха а Ӏеса хӀуманаш дуьйла вайгара. Дела реза воцуш долу хӀуманаш вайгара дуьйлуьйту вай. Цундела АллахӀ Делах кхера деза вай. Ӏеса долчу хӀуманах, Далла Ӏеса хуьлуш долчу хӀуманах юхакхета деза вай. فإن لها أثرا سيئا على العاصي وعلى المكان والسكان. Тахана и Дела реза воцуш долу хӀуманаш вайгара дийлар бахьана долуш, оцу нахана массо а агӀора баланаш бу тӀеоьхуш. Вайна ма-хаъара, вайна тӀеоьхуш бу и баланаш. ХӀума то ца далар, хӀума массо а агӀора, хӀума дӀа ца дахар, бала бу иза. И Ӏеса хила волуш волу стаг, цуьнга шегахь сецна а ца лаьтта иза, цуьнан лазар, оцу Далла Ӏеса хиларехь долуш долу лазар, иза кхочуш ду массаьрга а, хьаьнга кхочуш ду иза? Цунна шена хила ца Ӏаш, и вехаш волу меттиге кхочу цунна хуьлуш болу бохам. Иштта и вехаш волчу махкахь болчу кхечу нахана кхочу цунна хуьлуш дерг. Цундела, лераме бусалба нах, АллахӀ Делах кхера деза вай. Тахана хьо, со Ӏеса а хилла, вай шинна бен хир доцуш и хӀума оцу белхан тӀаьхье иштта делахьара ша дара иза, хӀан-хӀа. Вай Далла Ӏеса хилчи, цунна хуьлуш долу таӀзар, цунна хуьлуш болу бала оцу махкана а, оцу махкахь вехачунна а тӀекхочуш ду иза. Цундела вай хӀора самавала веза. Дала Къуръан чохь боху вайга: «ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها». Аша лаьтта букъа тӀехь бохамаш ма бе, къинош ма летаде. أي لا تفسدوا فيها بالشرك والمعاصي والظلم بعد إصلاحها بالتوحيد والعدل وطاعة وإرسال الرسل. Дала кхайкхам беш боху вайга: аша бохамаш ма бе оцу лаьтта букъа тӀехь. ХӀунда оцу лаьтта букъа тӀехь ша элчий вахийтина, тавхьид дӀа а кхайкхадайтина, нийса хила долу шен Ӏедал нахана охьа а диллина, лаьтташ ма ду шуна юккъехь. ТӀаккха и санна болуш болу некъ цу тӀера дехьа а ваьлла, Делаца накъост лоцуш, Далла дан ма-деззара Ӏибадат ца деш, хьайгара гӀалаташ дуьйлуьйтуш, Ӏеса дерг долуьйтуш, нахана зулам деш, ма лела боху Дала, кхерам бу и тосуш. Цундела فالمعاصي, вайгара хӀора дийнахь, хӀора сахьтехь дуьйлуш долуш долчу къинош, оцу Ӏеса долчу хӀуманаш хӀун до? تضر بالقلوب, вай дегнашна зе дохьу цо. كضرر السموم في الأبدان, стага дӀовш малийча хӀун хуьлу стагана, дерриг дегӀ дожадо цо. Иштта ахь къа дичи, хьоьгара цхьа гӀалат даьлчи, цо хьан дог талхош ду, цо хьан дагана боккха бохам бу бохьуш. وهل ما في الدنيا والآخرة من شرور وعقوبات إلا وسببه الذنوب والمعاصي. ВаллахӀи, тахана дуьнен тӀехь адамна тӀекхочуш дерг, бала берг, зе дерг, бохам берг, эхартахь хиндерг, ша дерриг и къинош бахьана долуш бен дац шуна. فما الذي أهلك الأمم الماضية إلا الذنوب والمعاصي. Тахана вай ойла ян еза, хӀораммо тергам бан беза. ХӀокху дуьнен тӀехь вайл а онда, хӀокху дуьнен тӀехь вайл а чӀогӀа нах хилла. И нах Дала хӀунда хӀаллакбина шен заман чохь? ХӀунда бина уьш хӀаллак? ХӀунда бохийна уьш Дала оццул дуьненан бахамашца? Дуьненан ницкъ, шайн карахь а болуш, хилла бу и нах, урхаллаш а йолуш, латта букъа тӀехь. Амма Дала цхьана денахь мох а хьаькхна, хӀаллаквинарг ву царна юккъехь. Стигала хьала а яьккхина ерриг юьрт юха бертал тоьхнарг а ву. Иштта кхин тайп-тайпанара Ӏазапаш ду вайна Дала дуьйцуш Къуръан чохь. «فكلا أخذنا بذنبه», боху Дала. ХӀора къам, хӀора тайпа цу заманчохь хилла долуш долу адам, ша церан къинош бахьана долуш дӀалийцира уьш боху Ӏазапца. «فمنهم», царна юккъехь вара боху Дала, «من أرسلنا عليهم حاصبا ومنهم من أخذته الصيحة». Иштта царна юккъехь вара мохь хьакхийтина Жибрил малике хӀаллаквайтинарг вара. Иштта «ومنهم من خسفنا به الأرض», лаьттах вахийтинарг вара воьдуш лаьтташ, ша шех ваккхий а вуьйш, шен бахамах ваккхий а вуьйш, шен дегӀах ваккхий а вуьйш, шен ницкъах ваккхий а вуьйш, воьдуш лаьтташехь, лаьттах вахийтинарг хилла царна юккъехь, Къарун, масала, хьалаьтташ. «ومنهم من أغرقنا», боху Дала. Царна юккъехь вара боху ша хи чу вахийтинарг вара боху. «وما كان الله ليظلمهم». Вацара шуна АллахӀ Дела царна зе дан я царна зулам дан, цара хӀумма даьлла а доцуш, и нах хӀаллакбеш вацара ша. «ولكن كانوا أنفسهم يظلمون». И нах шаьш бара, шаьш шайна зулам дора цара. Оццул шайга беш кхайкхам болушшехь, оццул шайга элча а веана, элчано шаьш юхадетташехь, ширк тӀе боьду некъаш а бовлуьйтуш хилла цара, иштта кураллаш хилла цаьргахь, вовшийн сийш тӀе кхийча хилла уьш, вовшийн бахамаш тӀе кхийча хилла уьш. Массо а агӀора зуламаш деш хилла цара. Цундела АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, и нах цецбаьхна, оцу нахана Ӏазапаш делла, дуьнен тӀехь а делла, эхартахь хьала охьа кечдина ду царна, ирх-пурх, эхартахь Ӏазап Далла Ӏеса хилла волчу стагана цо Ӏовша дезаш ду. Цундела, лераме бусалба нах, тахана къинош ду вайгахь. Вайна гуш ду уьш. ХӀора денахь, хӀора сахьтехь, хӀора сохьта чохь вайна гуш ду уьш, дуьхьал детталуш ду уьш. Цундела оцу къиношна вай хӀун дан деза? Вай дохко довла деза, вай АллахӀ Делах кхера деза. Вай дийца а дуьйцуш хӀума, Дала тӀедиллина долу хӀума. Къа бохург хӀун ду? Занб бохург Дала тӀедиллинарг кхочуш ца дар ду. Занб бохург Дала Ӏаддита аьлларг Ӏад ца дитар ду. ТӀаккха тахана Дала тӀедиллинарг кхочушдеш ца волчу стага, Дала Ӏаддита аьлларг Ӏаддуьтуш ца волчу, иза ахӀлул маӀаси ву иза, Далла Ӏеса болчех ву иза. И ша хӀаллак а хилла вуьсур волуш хилча ша дара иза. И къинош бахьана долуш, и мохк бу цо талхош, ша вехаш волу меттиг ю цо талхош. Массо а Ӏалам ду цо талхош, цундела «والذنوب تتفاوت», вайна ма-хаъара, къинош тайп-тайпанара ду. Цхьаверг даккхий къинош тӀехиъ воьдуш ву, яъни كبائر وصغائر, цхьаверг кегий къинош тӀехиъ воьдуш ву. Цундела оцу кегий даккхийчу къиношка хьаьжжина бу цуьнан баланаш а, адамашка кхочуш болу. Ахьа деш долу къа, хьоьх юьйлуш йолуш йолу ледарлонаш хьуна моьтту тахана хьо могуш а хилча, тахана хьан лелар хьуна хӀумма а ца оьшу, хьо витчи, АллахӀана хьо висвелла, хьо чӀогӀа дика кӀант а хилла, хьо вуьтуш ву мотт ца деза вайн цхьанне. ХӀора хӀуманна шен сахьт ду, хӀора хӀуманна шен хан ю. Цундела вай хӀора самавала веза. Тахана со жима къа деш вара аьлла ца вита тарло Дала, муьлххачу хенахь лаца тарло. Доккха къа деш верг муххале а Дала юьхьӀаьржа хӀоттош ву, дуьненахь а волуш. Цундела Ибнул Къаййим аьлла чӀогӀа хаза дешнаш ду оцу къиношна хьокъехь. Дала къинхетам бойла цунах. Цо аьлла, къинош, «أن الذنوب تنقسم إلى أربعة أقسام», аьлла цо. Къинош суьрташ диъ кепара ду, аьлла цо. «ملكية، شيطانية، سبعية، بهيمية», аьлла цо. И бохург хӀун ду? Элах тарвала гӀерташ верг ву къинош леточу хенахь, цхьаъ элах тарвала гӀерташ. ШолгӀаниг шайтӀанах тарвала гӀерташ верг ву. КхоалгӀаниг акхарой, борз, лом, церах тарвала гӀерташ верг ву къинош леточу хенахь. ВоьалгӀаниг хьайбанех тарвала гӀерташ верг ву, аьлла цо. И диъ кепара хила долуш долу къинош оьгуш лаьтташ ду нахана юккъехь. ХӀумма кхоьруш а бац, бӀаьрг негӀар тухуш а бац. ТӀаккха кхарна Ӏуьйре цхьа хӀума тӀе а хӀоттаелчи, лазар кхетча, я дерг адам лоцуш цхьа бала тӀебеача, тӀаккха цецбуьйлу. ХӀара хӀун ду? Вай хилларг бохуша, хи чохь бӀаьргаш биллинарг санна тӀаккха вуьсу. Цундела вайна хаа деза, и къинош хӀун ду хаа деза вайна, оцу къиношна гена довла деза вай. أيها الناس، Хьалхарниг зунуб малакия, эла хила гӀерташ саг, элах тарвала гӀерташ летош долу къинош хӀун ду? أن يتعاطى ما لا يصلح له من صفات الربوبية كالعظمة. Масала, ша сийлахь хетар, кибрия, куралла даг чу а йиллина. Сонталла ю иза. Ша кура ву моьтту цунна, ша нахала тоьлуш ву моьтту цунна, ша нахала лакхара ву моьтту цунна. Джабарут, эла хила гӀерташ ву иза. Ницкъаш, джабарут, ницкъаш бан гӀерта иза нахана. والقهر والعلو بغير الحق, цхьа а бакъо йоцуш, واستعباد الخلق, нах бацо гӀерта иза, нах хьийзо гӀерта иза. ونحو ذلك, и доцург кхин а. Иза стагах эла хила гӀертар гӀуллакх ца хуьлу цунах. Вай лайш ду Дала кхоьллина. Иза элегахь хила дезаш долу хӀуманаш, элегахь хуьлуш долу хӀуманаш, цу тӀе кхача гӀерташ, сийлалла, ша лекха хетар, куралла, и ша ерриг а, кхин хӀун ду цу юкъадогӀуш? Ширк, Делаца накъост лецар, Делаца накъост лаца алар, иза а ду цу юкъадогӀуш. Иза уггаре доккха кхераме къа а ду иза. И элах тарвала гӀерташ стаг летош долу къинош. Уьш уггаре даккхий къинош ду уьш. ويدخل فيه القول على الله بلا علم في خلقه وأمره. Иштта АллахӀан шена хаа а ца хууш хӀума алар, Ӏилма а доцуш, Делан динехь къамелаш дар, Далла тӀе доцург кхоллар, шена ца хуушехь, Дала аьлла я ца аьлла а ца хууш, Дала боху хӀара, пайхамар боху хӀара бохуша, хӀумаш дийцар, доцурш тӀекхохкар элчанна, АллахӀна, и ду цу юкъадогӀуш. ШолгӀаниг шайтӀания. ШайтӀангахь, шайтӀанах тарлуш, и санна долу хӀуманаш дуй шегара довлийча, стаг шайтӀанах тарлуш долу къинош ду аьлла цо. Уьш хӀун ду? تشبه بالشيطان. И къинош хьоьгахь хилчи, хьо шайтӀанах тарлуш ву. Иблисах тарлуш ву, Дала лардойла вай цунах. И хӀун ду? في الحسد, хьогӀах хӀоттар стаг, хьагӀ. Цхьана стага хӀума тоделча, цхьана стага хьал нисделча, ла ца луш. Зависть олий вай? ХьагӀ ю иза, хьасад. والبغي, несправедливость, багӀий, Ӏедале воцуш. والغش, Ӏехо гӀерташ. والغل, цабезам, цхьана стагца цабезам кхоллабелла, цхьа а доцу бахьаница. Цхьа стаг хьалаций, и стаг юьхьарлаций, цунна цхьа хӀума ала гӀерташ. والخداع, ямарт, والمكر، والأمر بالمعاصي الله وتحسينها, Далла Ӏеса долу хӀуманаш нахана хаздеш. Далла Ӏеса долу хӀуманаш, Дела реза воцуш долу хӀуманаш, хӀара хӀунда ца до, важа хӀунда ца до бохуша, и хӀуманаш хаздеш нахана, والنهي عن طاعة الله, АллахӀна муьтӀахь хуьлуш долу хӀуманах нах юхабетташ. Хьох молла хилла, хьох хӀара хилла, хьох важа хилла бохуша, стаг нисвала волавелчи, иза юхаветташ. Иштта ابتداع في دينه, бидӀат долу хӀума бен шегара ца дуьйлуьйтуш, бидӀат бийца бух боцуш долу хӀуманаш лелош. والدعوة إلى البدع والضلال, тиларе нах кхойкхуш. وهذا النوع, иза шайтӀанах стаг тарвалар ду. И тайпа хӀума шен дегӀах долуш волу стаг, хӀуъа дина оцу шайтӀане тара хӀун дина лур вара техьа со бохуша, къахьоьгуш стаг ву, Дала лардойла вай цунах. Иза шолгӀа догӀуш ду доккха хиларехь. Цундела и къинош гуш ду вайна, вайна юккъехь оьгуш лаьтташ ду уьш. Стага хьогӀах, хьагӀ лелош дерг гуш ду вайна, вовшийн Ӏехош, вовшийн цабезамаш, вовшийн ямарт хилар. Стага нисвелла воцуш, нисвелла стаге вониг хӀунда ца до ахь бохуш, вониг хьехар, диканиг ца хьехар, и шадерг адам шайтӀанах тардалар ду иза. والعياذ بالله. КхоалгӀаниг сабӀия, сабӀа хӀун ю? СабуӀа акха хӀума ю. Акха экха ду иза. Лом ду, борз ю, ча ю. Цунах стаг тарвала гӀертар ду, масала, Ӏудван. Даим нахаца мостагӀалла лелош, нах ца безаш. والغضب, даим нахана оьгӀаз оьхуш, оьгӀаз оьхуш. Даим хьервуьллуш, чурвуьллуш, سفك الدماء, нехан цӀераш тӀекхийдаш, дош дашера доллушехь, туьйхи ас цуьнан, тӀара туьйхи ас цуьнан, бат эти ас цуьнан, хӀа? ХӀун хилла хьуна? Барзах тарвелла-кх хьо. Акха хӀума, акха стагах, акха экха дуй, цунах тарвалар ду иза. والتثوب, тӀетасвалар, тӀеветтавалар, къаьсттина الضعفاء والعاجزين, гӀийлачарна. Шена дуьхьало йийла йолчунна таса а ца ло и тӀе, тӀе а ца кхоссало, экха гинай шуна. Экха ЖӀал ахьа, масала, хьо воьдучу хенахь новкъахь вайн хӀоранна тӀе а хӀотталуш хӀума а дуй, хьо кхеравелла моьттучи, готтара хьуна чуьра дале, ахь просто игнорировать дина хьо чекхваьлчи, цуьнга хьажа а ца хьожуш, ахь тергал а ца деш, хьо жӀаьлина уллехь чекхволуш, и жӀаьле хьоьца бала а ца хуьлу. Цундела и шех кхоьруш верг бен, оцу стага цунна ницкъаш ца бо. Цундела вай бохург хӀун ду? Оцу къиношах лардала деза вай. Ибнул Къаййим, Дала къинхетам бойла цунах, хаза дешнаш олуш хилла цо. И кхоалгӀа къа, кхоалгӀа кеп адам акхаройх тардала гӀертар. Къаьсттина и хӀуманаш вайна юккъехь гучудуьйлу. Къаьсттина вай къоман юккъехь дош дашера долушшехь, хӀума къаста а ца до, тохар бен. Коча гӀо вахар бен, стаг атар бен. Батт оту вай я цхьа хӀума кагйо вай. ТӀаккха кхана Ӏуьйре: «Я лайтани, со хилла велара и даза», бохуша, мичахь ву молла? ХӀинца довдалуш, хӀинца барт бан беза вай. Баккхий нах буй церан? Вукхеран буй баккхий нах? Оцу тӀе довла вай. И хӀун ду ша дерриг? И ду-кх вай адамаш долчуьра дӀа а довлла, акхаройх тардала гӀертар. Цундела бусалба стаг, хьекъал долуш волу стаг яхь догӀуш хӀуманаш дац уьш. Бусалба стаг собаре хила веза. Бусалба стаг тӀеӀоттаделла долуш долчу хӀумангахь хӀума листа хууш хила веза. Сих ца луш, хьекъалца, кхетамца. ДоьалгӀаниг хӀун ду? أما الذنوب البهيمية فمثل الشرى. Хьайбанех тарвалар. Хьайба муха ду хьуна аьлчи, مثل الشرى. Аш-шара бохург бӀаьрмециг хилар. ХӀума дӀа ца даллуш. Ша хӀума дӀаделчи, ша миска вуьсур ву моьттуш. БӀаьрмециг хилар. والحرص على قضاء شهوة البطن. Гайн бен бала боцуш, гай чу йоьдуш йолу хӀума и цӀена хилчхьана, и дика хилчхьана, диканиг бен гай чу йоьдуш йолу хӀума лохуш воцуш, والفرج, шен Ӏовратан там хилчхьана, бехке меттиг там хилчхьана, тӀаьхьалонна ойла а ца еш. ومنها يتولد الزنا والسرقة, тахана зинаш деш болу нах бу, оцу хьоле бовлла. Хьайбанийн хьоле бовлла зинаш деш болу нах. ХӀунда хьайбано шена хьашт долчу меттехь шен хьашт кхочушдо. Иштта оцарах тарбелла, оцу хьайбанех тарбелла лелаш бу цхьаболу нах, зина дожар, цуьнан кӀеззиг бала болуш. Зударшца къамеле буьйлу, юхакхана Ӏуьйре, цуьнца ша зина дожор ду, дац ма ца хаьа цунна. Кхин хӀумма а ца хилча, къамелца дожош ду и зина. БӀаьргаца дожош ду и зина. Лергашца дожош ду и зина. Цунах а ца кхоьру. Оцу хьайбанех ша тарлой а ца хаьа, хьанал некъ, хьанал болуш берш бу дукхахберш, зударий болуш болу нах хаало вайна. Зударшца оьхьаза буьйлуш, зударшца зӀенашка а буьйлуш, юха цаьрца кхана Ӏуьйре уьш хьа а балош, юха бутт бале, ши бутт бале, къаьсти. Дуьххьарлерчо хьовзий, тӀаккха тӀеялийнарг ца яхийча ца йолу дӀа. Цундела и боккха сингаттам бу вайна юккъехь дӀабоьдуш бу иза. Шен зуда а хилча, довлахь хьанал зуда а хилча, сатоха мегар дац, нехан зударшца оьхьаза ца вуьйлуш. Муххале ша готтара яло, оццул чӀогӀа бина сацам ца хилча. Цундела, лераме бусалба нах, вайна юккъехь и къинош ду дӀадоьлхуш. Оцу къинош буха хижина, оцу юкъа хижина Ӏаш ду вай. Делан дикане сатуьйсуш ду вай. Тоба деш дац вай, юхадоьрзуш дац вай. Ткъа вай мича кхача гӀерташ ду? Вай мила бехке ван гӀерташ ду тӀаккха? Цхьа а вац бехке, вай дерриг ду бехке. Вай хӀора а бехке ву. Цундела Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, حذر النبي صلى الله عليه وسلم من المعاصي وعقوباتها عموما. Элчано даиман шен асхьабаш ларбеш хилла, цаьрга ларло олуш хилла Далла Ӏеса долчу хӀуманах. Ӏеса долу хӀума, Ӏеса долчу хӀуманах Далла, Дела реза воцуш долчу хӀуманах шен асхьабаш юхабитина цо, иштта шен уммат юхатоьхна цо. وحذر من كبائر الذنوب خصوصا لأن خطرها أشد. ХӀунда хилла Элчано иштта чӀогӀа сагатдеш оцу къинойх? Оцу къинойх ларло хӀунда олуш хилла цо шен уммате? Валлахи, цуьнан кхерам чӀогӀа болу дела. Тахана хьуна моьтту хьо къинош летош, ахь гӀийбаташ деш, бухӀтанаш деш, зинаш деш, хьо могуш виччхьана, тахана цхьана денахь, шина денахь, кӀирнах, шарахь дӀагӀур ду хьан гӀуллакх. Амма кхана Ӏуьйре, кхин хӀумма а ца хилча, хьан долахь йолу хьан зуда хьуна дуьхьал ялийтина, хьо цецвоккхуш, хьоле хӀоттор волуш, Ӏазап ду хьуна кечдина. Цундела вай кхера деза тахана Далла Ӏеса хиларх. Кхин хӀумма а ца хилча, дуьнен чохь хуьлу долуш долчу Ӏазапах кхерина а юхавала везара цунна. Эхартахь-м хьала вахь хӀоранна бекхам бу Дала кечбина. Цундела элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, къаьсттина даккхийчу къинойх ларло олуш хилла шуна. Даккхий къинош хӀун ду? ХӀокху хьадисехь: «ألا أنبئكم بأكبر الكبائر؟» Ва нах, ас шуна само йо шуна, даккхий къинош ду шуна, лаьмнаш санна. Ва нах, ларлахьара шу оцу къинойх, олуш хилла цо. «قلنا بلى يا رسول الله». ТӀаккха сахьабичо боху, ша элира боху: «ХӀай Делан элча, хӀун ду те, дийцахьа уьш», – аьлла. «فقال: الإشراك بالله». Делаца накъост лацар ду шуна уггар доккха, элира цо. Валеш тахана бусалба ву бохуш, АллахӀца кхачам ца беш волу стаг, и мича кхача гӀерташ ву? Делаца, Даллий суна юккъахь юкъарло дуьйцу стаг хила веза. Паччахьна ца кхочу тахана нийса тӀе юкъарло дуьйцуш ца хилча, бохуш, цунах бухуш лоькхуш. Делаца накъост лаца гӀерташ волу стаг кхин хӀун доккха хила деза цо деш дерг? Валеш? Дела воцчуьнга кхойкхуш, сатуьйсуш. Цундела Делаца накъост лацар ду шуна уггар доккха, элира цо. Юха элира цуьнга: «وعقوق الوالدين», юха элира цо шен асхьабашка: «Ден-нанна вон хилар ду шуна», – аьлла. Хьажал тахана, ден-нанна вон хилла, дас-нанас бохург бӀаьрганегӀар а ца тухуш лелаш нах хаало вайн, къаьсттина кегийраш. Пуьчаш буттуш, ша мича вахана а ца дуьйцуш, мичара вогӀу а ца дуьйцуш, шена луучу меттехула лелаш, тӀаккха чу веача чохь молла а хуьлуш. Цунах гӀуллакх ца хуьлу, عقوق الوالدين доккха ду иза. Кегийчаьргара дузуш ду и дукха хьолахь. Шен дас-нанас бохург ца дар, цунна дуьхьал вийлар. Хабар дуьйцучу хенахь цуьнца гӀиллакхе ца латтар. Шен да-нана шеца нийсархой санна уьш ларар, нийсархой санна хьал дустар. КхоалгӀаниг شهادة الزور аьлла цо. Харц тоьшалла дар. Доцург алар. Доцург алар. Хьажал тахана, хӀуъа дийцина, доцург аьлла, кӀелхьарваьлчхьана бохуш, хӀуманаш хаало вайн дуккха. Суьдехь тоьшаллаш деш нах хаало, иштта кхин-кхин кӀелхьарваьлчхьана бохуш. ГӀуллакх ца хуьлу цунах. Доккха къа ду иза. Инзаре лам санна доккха къа ду ахь латош дерг. ТӀаккха и къа ахь латийчи, Дела оьгӀазвоьду. Хьуна вахана ца Ӏа иза тӀаккха. Цхьана дийнахь цо хьо лаьцна ца Ӏа, берриг махкан, дерриг адаман. ХӀунда? ХӀун бахьана ду иза? Делан нийсо ю. Тахана и стаг галваьлла лелаш вуй хууш, вай бӀаьргаш таӀийна Ӏаш ду, лергаш къевлина Ӏаш ду. Вай цуьнга само еца, цуьнга само ца йо вай. Ва стаг, Делах кхера. ХӀай зуда, Делах кхера, аьлла, вовшашка диканиг де, амр бил маъруф, нахьи Ӏанил мункар кӀеззиг ду вайн юккъехь. Диканиг де олуш дац вай, вониг Ӏадита олуш дац вай. Са чу ца кхаьччера иза-м, са каш чу вуьжур вацара иза-м, бохуш Ӏаш ду вай. Амма Дала Ӏазап ша тӀедоуьйтучу хенахь, хьан каш а, хьан хӀусам ца хьехайо. Буьззина махкана, къомана, хьо вехачу меттехь мел волчунна тӀедоуьйту и Ӏазап. Цундела кхийрина элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цо даиман само еш хилла: «Ва нах, ма летаде даккхий къинош, ма летаде къинош». Ларло олуш хилла цо. «اجتنبوا السبع الموبقات», ворхӀ доккханиг дийцина цо. Мубикъат, эрча. Доккха ворхӀ хӀума дийцина цо. Оцу ворхӀ хӀуманах дац ларлуш. Кхоьруш дац вай. Делан Ӏазап тӀедарна ца кхоьру вай, субхьаналлахӀ. Цундела, леме бусалба нах, и ворхӀ хӀума дуьйцу вай хьалхарчу хутбехь. «وما هن يا رسول الله؟» Асхьабаша хаьттина цуьнга: «И ворхӀ хӀума хӀун ду тхо лардалийта? Дийцахьа тхуна», – аьлла. Цо аьлла: «الإشراك بالله». Делаца накъост лацар ду аьлла цо оцу хьадисехь хьалхарниг. ШолгӀаниг: «والسحر», аьлла. Гозбончалла леладар ду аьлла. Хьовсал тахана, къаьсттина зударий Ӏадат хилла дӀадахана. Сихьр бохуш долу хӀума, колдовство. Нахана тӀе а лелаш. Молла ву бохуш верг а хуьлу, кхин верг а хуьлу. Тайп-тайпанара сихьраш, холматаш йохкуш. ВаллахӀи, доккха къа ма ду иза. Делера Ӏазап хир долуш, дуьненахь стаг цецвер волуш, эхартахь шена Ӏазап хир долуш доккха къа ма ду иза. Тахана вайна юккъехь лелаш ду уьш. Дуккха а кӀиран чохь мел лахаре кхо-йиъ холматаш. ХӀара хӀума карийна суна чохь, вукху хьан машен чохь хӀара хӀума карийна суна. Яздина хӀун ю цаьрша тӀехь кехаташ хьакхоьхьуш. И хӀун ду шадерг? Вайна юккъехь ма ду уьш, вайна юккъехь лелаш ду уьш, и холматаш кечъеш нах а ца хууш ма вац цхьа а, и волчу хӀусаме ца воьдуш верг хир вац. И хӀума лелош верг бах вай. ХӀунда ца йо вай цунна само? Хьо хӀаллакьхуьлуш ву хьуна, хьо хӀаллакьхилла ца Ӏаш, тхо дуьхьа хӀаллакдеш, хӀунда ца олу вай? Хийла хӀусамаш ю вай къаьсташ, зударий дӀабоьлхуш, я зударий буьтуш, хӀун ду и шадерг? Сихьар ду-кх дукха хьолахь. Сихьар, колдовство ю иза. Гозбончалла ду иза. Гозбончаллех асар долуш ду нахана, пайхамар хаийтина иза. Вай элча волушехь пайхамарна а даьлла иза. Асар цунах бахьана хӀоьттина, цундела лардала деза вай цунах. КхоалгӀаниг къатлун нафс аьлла цо. Стаг вер ду аьлла цо. Адамна тӀекховдар, бакъо йоцуш. И вайна юкъахь лелаш ду, вай ма-аллара, стаг лийр ву вац ца хууш туху, буй туху вай, урс Ӏутту вай. Хьайн стаг велча, эхь латош дерг доккха дуй ца хаьа хьуна. Хьо Дела волуш вуй ца хаьа хьуна, дуьне хьан галдолуш дуй ца хаьа хьуна, къематдийнахь Ӏазап дуй ца хаьа хьуна. ТӀаккха цундела хӀунда дуьйлу вай вовшашца оьхьаза, вовшашца оьхьаза къамелаш? Оцу хьоле вай дойр доцуш агӀонаш лело ма еза вай. Оцу къа тӀе ца воьду хӀума лело дезаш ду вай. ДоьалгӀаниг аклул малул ятим, боберийн хьакъаш. Боберашна бохуша, ризкъанаш вовшах детташ, цул совнах, эцу боберийн хьакъаш, уьш гергара болуш болуш нах, закаташ хьалехьош, и даьхни дууш. Ва аклур риба, иштта ахча а лой стаге дугӀлуг, процент суна хьало бохуш, и стаг юха хьийзош. Тавалли йовмуз захьф, бусулба керста вовшийн дуьхь-дуьхьал Ӏоттавелча, бусулба нах Ӏадда а битина, вадар стаг, букъ а тоьхна, шеца болу накъостий Ӏадда а битина, церах вадар, ва къазфул мухьсанат, иштта зударшна, ал-муъминат, ал-гӀафилат болуш болу, Далла Делах а тешаш, къематдийнах а тешаш болуш болу зударшна цӀераш кхохкар. Цундела и хӀума вайна юккъехь даьржина, зударшна цӀе кхохкар бохуш долу хӀума, ша оьгӀаз ма ваханехь, зудчо зудчунна, къаьсттина зударш вовшашна олуш долу хӀуманаш ду уьш. Гина бӀаьргана хӀума а доцуш, хӀуманаш тӀекхухкуш, валлахӀи, доккха къа ма ду иза. И дерриг и даккхий къинош пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, къаьсттина: «Иджтанибу, ва нах, ларло, ларло генахь латта», аьлла долуш долу и ворхӀе хӀума вайгара дуьйлуш карадо вайна. И ворхӀ доцург 700 вайгара дуьйлуш карадо вайна. ТӀаккха вовшийн дела а доьлуш, вовшийн хьеста а луш, и хӀуманаш деш болчу нахана лелаш карадо вай. Цундела и хӀуманаш лелош болу нах, и даккхий къинош шегара долуьйтуш волуш волу стаг хьежар йина, кхин аьлча соцуш вацахь, цуьнга дӀа ца хьаьжжа, и стаг юхавалийта. ТаӀзар хила ца деза цунна цхьаъ. Цундела, лераме бусулба нах, валлахӀи, вай само ца яхь, вай гуш лаьтташ хи буха доьдуш ду шуна. Вай дохкодовла деза, вай тоба да деза, вай АллахӀе дерза деза. Вайгара даккхийнаш дийлийта ца деза вай, кегийнаш дийлийта ца деза вай. АллахӀ Дала боккъала а къиношах лардойла вай. АллахӀ Дала боккъала а даккхийчу, кегийчу къиношах генахь латтадойла вай Дала, боккъала а тоба къобалдойла вай. أستغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، عباد الله، كما أن للمعاصي عقوبات، فإن لها علاجا تعالج به ويتقي به شرها. Хьалераме бусулба нах, тахана и даккхий къинош, и Далла Ӏеса хилар вайгара дийлийча, цунна Ӏазап ду элира-кх вай. Цунна Дала кхерам бу тесна. Дуьненахь кхерам бу цунна, эхартахь кхерам бу цунна. Ӏазап ду цунна кечдина. Дела хьоьжуш Ӏаш ву, Дела сиха вац. АллахӀ Дела сиха вац. АллахӀ Дала и стаг цхьана дийнахь лоцуш ву. Боккха кхерам бу иза, и къинош вайгара дийлийтар. Делахь вайна цхьа хӀума хаа деза. Оцу даккхийчу, кегийчу къиношах вай гена довлар долуш, вай генахь латтор долуш, хӀора хӀуманна дарба ду шуна, хӀора хӀуманна гӀирс бу шуна. Цамгар кхета стагана, оцу стага хӀун до, цамгар кхетча? Дарба лохку цо, лохий, хӀунда пайхамара ала ма аьлла, цхьа а цамгар яц шен дарба доцуш. И дарба тӀекхаччалц лаьтта и цамгар. Иштта Оцу вайгара дуьйлуш долуш долчу оцу даккхийчий, кегийчий, цуьнан цхьа дарба ду шуна. Дала боху Къуръан чохь: «وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون». АллахӀ Дела вац шуна оцу нахана Ӏазап лур долуш, уьш Деле боьрзуш болуш. И бохург хӀун ду? Тавба, истигъфар, нах шайгара долуш дерг доккха дуй хууш, шайгара долуш долу къа къа дуй хууш, кхетам болуш, и нах дохко а буьйлуш, Деле берза а боьрзуш, тоба а деш, АллахӀе гечдар а доьхуш, и нах мел бу, ша царна Ӏазап лур долуш вац шуна, боху Дала. Хьажал, оцу аято хӀун гойту вайна? Оцу аято вайна гойту тахана дарба гӀирс цхьаъ бу. Оцу къинойх вай генахь, оцу къинойх вайна Ӏазап ца хилийта, цунах вай генахь латтийта, АллахӀе гечдар дехар. Тоба дар массара, хӀора верзар, шех долуш долчу хӀуманна шена оправданеш а ца лоьхуш, ша бакъ ву гӀорта ала а ца гӀерташ, хӀора вайх дохко а ваьлла, вай верзий, вай къинош Ӏаддутий, АллахӀ Дела къинхетаме ву шуна. АллахӀ Дела шен къинхетам бан кийча ву шуна. Дала боху хьадис къудси чохь: «يا عبادي», хӀай нах, хӀай шен лайш, боху Дала, «إنكم تخطئون بالليل والنهار». Ма доккха хӀума ду денахь, буьйсанна шайгара гӀалаташ дуьйлуьйту аша. Галдуьйлу шу. «وأنا أغفر الذنوب», амма бакъ ду, хӀетте ша гечдеш ву шуна, боху Дала. «أغفر الذنوب جميعا», дерриг а къиношна гечдеш ву шуна ша. «فاستغفروني أغفر لكم». Соьга гечдар деха, ас гечдийр ду шуна, боху Дала. Цундела дуй вай тахана АллахӀ Деле гечдар доьхуш, дуй вай доьрзуш? Ца го вайна, цхьа кӀеззиг верг бен. Шен къа тӀехь дӀавоьдуш, астагӀфируллахӀ бахарх ца тоьа. Деле верзар оцу хьадисехь шега деха бахар хӀун ду? Къа Ӏадда а дитина верза везаш ву стаг. Къа, ша деш долу къа Ӏадда а дитина, тӀаккха дохко а ваьлла Деле шена гечдар деха дезаш ву вай хӀора а. Цундела, лераме бусалба нах, тахана уггар хьалхара гӀирс, уггар хьалхара дуьхьало оцу баланех вайна хьалха довла лаахь, вайгахь долуш долчу къиношна дохко а довла, АллахӀ Деле гечдар деха деза вай. ШолгӀа гӀирс хӀун бу вайна хӀорана? «فيجب على المسلم إنكار المنكر». Дела реза воцуш долу хӀума вайна гуш хилча, вай хӀусамашкахь хир ду уьш, вай лулахь хир ду уьш, вай дехачу кӀоштахь хир ду уьш, вай накъосташкахь хир ду уьш. И Дела реза воцуш долу хӀуманаш. Кхера а ца кхоьруш, оцу стаге дӀаалар. إنكار المنكر. ХӀара хӀума Дела реза воцуш ду. بحسب الاستطاعة, хьайн ницкъ кхочу барамехь. ДӀаалар, бӀаьргаш а къевлина, Ӏад ца Ӏар. يجب على قيم البيت أن يأمر من تحت يده وينهاهم عن من أولاده وأهل بيته. Масала, хӀора стаг кхин хӀумма а ца хилчий, нахе дӀаала хьоьгахь ницкъ бацахь, хӀора стаг ницкъ ма бу шен хӀусамехь, шен хӀусамненега, шен доьзалега дӀаала ницкъ боцуш цхьа а ма вац. Цаьрга дӀааьлла, нах Ӏазапах кӀелхьарбахар, и шолгӀа гӀирс бу вай. Иза кхочушдан деза вай хӀорамма, и вай хьакъ ду шуна. Нах къинош деш бу аьлла, вай кӀелхьара ца довла шуна. Цаьрга и дӀаалар. Дала Къуръан чохь боху вайга: «يا أيها الذين آمنوا», ва нах, хӀай шех тешнарш, «قوا أنفسكم», шайн дегӀмаш дита хьалха, «وأهليكم», шайн доьзалш бита, зударий, бераш, стенах бита безаш бу вай? Вай дегӀмаш, вай доьзалийн дегӀмаш хьанах хьалха дита дезаш ду вай? Стенах хьалха дита боху вайга Дала? «نارا», жоьжахатин цӀарах. И хӀун цӀе ю? «وقودها الناس», наха латор йолуш. Нах хир бу цу чохь богуш, «والحجارة», тӀулгаш хир ду цу чохь догуш. Оцу наха латор йолу цӀерах шаьш ларде, шаьш шайн доьзалш ларбе боху вайга Дала. Цундела, أيها المسلمون, тахана оцу жоьжахатех хьалха дахар вай дегӀмаш, вай бала болуш волчун дегӀмаш стенца хир ду вай? Дера хир ду: «بإلزام طاعة الله», тӀаӀа, АллахӀан муьтӀахь хилар вай тӀелацарца, и кхочушдарца, «والأخذ على أيديهم», ницкъ ма кхоччу хьайн куьйга кӀел верг, хьайн куьйга кӀел саца а вина, цаьрга диканиг дӀаалар, уьш дӀа ца хецар, хьайн куьйга кӀелхьара дӀа ца хецар, цаьрга диканиг дӀаалар, цаьрга вониг Ӏадита алар. «وتعاونوا على البر والتقوى», тахана моллас ала деза, я баккхийчара ала деза аьлла, я дешчара ала деза аьлла, хӀора йистхилаваьлла Ӏан йиш яц вай. Дала Къуръан чохь вайга: «وتعاونوا», вовшийн накъостий хила боху вайга, вовшийн гӀо деш хила боху вай, «على البر والتقوى», дикачу хӀуманна тӀехь. Цундела вай хӀорамма омра дан деза, вай хӀорамма кхайкхам бан беза вай хӀусамаш чохь. Вай берашка дӀа ала деза вай. Пуьчаш ма ботта ала деза вай, зинаш ма леладе ала деза вай, хӀуманаш ма лечкъае ала деза вай, нахана зуламаш ма де, нехан кочу ма гӀерта ала деза вай хӀорамма. ХӀорамма дӀа ала деза вай, хьакъ ду иза. Ца олий вай, хӀорамма тӀекхочур долуш ду и Ӏазап. Цундела, أيها المسلمون, тахана вай хӀора самавала веза шуна, вай хӀорамма шен ницкъ кхочу барамехь къахьега деза шуна. Лераме бусалба нах, вай ма-аллара, оцу Ӏеса долчу хӀуманах вай лардеш долчу гӀирсех гӀирс бу Далла муьтӀахь хилар. ТӀаккха и Далла муьтӀахь хилар шен-шен хенахь Дала тӀедиллина долу фарз кхочушдар, Дала Ӏадита аьлларг Ӏаддитар, и ду цул совнаха татаввуӀ Ӏамалш, дика Ӏамалш сов яхар. Тахана вайна ма-хаъара, вайна тӀехӀоьттина мухьаррам бутт бу шуна. Мухьаррам беттан ялхалгӀа де ду тахана. Мухьаррам бутт тӀебеача, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, марханаш кхобуш хилла шуна, Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, марханаш кхабар дукха дезаш хилла шуна кху батта чохь. «أفضل الصيام بعد شهر رمضان شهر محرم», аьлла шуна цо шен сахьихь долчу хьадисехь. Уггаре деза марханаш, мархий бутт дӀабаьллачул тӀаьхьа, мухьаррам баттахь кхобуш дерш ду шуна аьлла. Цундела хӀокху батта чохь марханаш сов дахар татаввуӀ Ӏамал ю шуна, Далла герга воьдуш йолу Ӏамал ю шуна, Дела реза воцуш долу, хӀинца вай дийцина долу оцу къинойх стаг генахь сацош йолу Ӏамал ю шуна, къаьсттина шахӀва, къаьсттина адам бежанех, адам хьайбанех тарвеш долу дегӀан марзо, Ӏоврат марзо, цунах хьо юха а тухуш, хьо ларвеш долу марха кхабарехь сийлалла йолуш бутт бу шуна хӀара. Къаьсттина 10-гӀа де Ӏашура де ду мухьаррам беттан. Оцу мухьаррам беттан, хӀокху беттан, мухьаррам беттан 10-чу дийнахь Муса-пайхамар иштта и ФирӀавн Далла Ӏеса а хилла, цо и къинош шегара дийла а дийлийтина, и куфр, ша мел долуш долу и даккхий къинош Дала хӀаллаквина де ду и Ӏашура де. Дала Муса-пайхамар хьалхаваьккхина цунах. И зуламхо Дала хӀаллаквина. И де ду Ӏашура де. Цу дийнахь Далла хастам беш, жуьгташа а кхобуш хилла Мусан тӀаьхьабаьзчара оцу дийнахь марха. ТӀаккха Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ша Мадинат хьавеача, и хаа а делла, тӀаккха ша кхин а чӀогӀа хьакъ ву и кхаба аьлла, цу дийнахь марха кхабар суннат лерина. ТӀаккха цул хьалхара де иссалгӀа. Вай жуьгтех мел долу хӀума пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, жуьгтех, эрмалойх тарвалар дезаш ца хилла цунна. И цара кхобу дела оцу дийнахь марха, цо аьлла, ша тӀедогӀу шаре валахь, цхьа де хьалхарниг кхобур дара ша аьлла. И бохург ду, иссалгӀа, 10-гӀа де кхабар суннат ду къаьсттина хӀокху мухьаррам беттан. Тахана ялхалгӀа де хилчи, хӀинца догӀуш долу монтаг а, динстаг а хуьлу иза. Оцу шина дийнахь марха кхаьбчи, иссалгӀа, 10-гӀа де кхаьбна хуьлу вай. ИссалгӀа, 10-гӀа де кхабар сийлахь ду. Къаьсттина Ӏашура дийнахь марха кхаьбчи, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ша сатуьйсу, ша дог доху, дӀадахана долуш долчу шарахь дина долуш долу къиношна Дала гечдаре, оцу дийнахь марха кхаьбош волу стагана, аьлла цо. Цундела оцу тӀе а доьгӀна, хӀинца догӀучу монтаг а, динстаг а, кхуьй а хилийта, 11-гӀаниг хилийта, митта воху и кхо марха. ТӀет-тӀет монтаг, динстаг, митта воху и кхо марха кхаьбчи сийлахь хир ду. Оцу юккъехь долу динстаг Ӏашура хир ду, хьалхарий иссалгӀа, 11-гӀа тӀекхаьбча иза кхоалгӀа кеп ю цунна Ӏеламнаха билгалйина. Цундела иза вай Далла Ӏеса хиларх вай генахь латтор долуш, цул совнах шарахь дина долуш долу къиношна гечдаре сатуьйсу ша бохуш хилча Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вай сутара хила деза дика хила йолчу Ӏамал, еза хила йолчу Ӏамал. АллахӀ Дала боккъала а Шех кхерарехь, Шена муьтӀахь хиларехь Дала совдохийла вай. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل الدين يا الله. اللهم أصلح أحوال المسلمين. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا يا الله. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وأقم الصلاة.